Sangpi mamunitiron pi asupo pan kacing hon kajin sopen putor hem che wang thuji apan sibi achor anthony rong pi pen kachunungri. KSS tirpi tumpen cepat tirpi ponsi kedam teng 1983 hawar ki halong engden sirkep karbi youth festival along ke claim kedam cepat duk tuma pan karchu lapen karlitang atum pan kachki mupon. Karbilo Charlie song englong pho mai phu kimi miro cheng kru lapan konchun bang George Timung atum pen ang hoi kaching ni. Bi chung reng thama along nijang karbi englong labor union atum pen kang tanga mai kang nipon. Bilong ribirta pen legit kramsa non birtang ton pen langpon exina. Pinan kidu pisokian madis pangris pangdon elu putang ti labangki malom sopan kali kisung ke poya hut sami alang nitum ke dorapet ke bucira pet ke thakrapet jiaphan bonta non malom inut bahan asarmar asapi maratu bangki pisud nf pinan tu et mate alang nitum spachor et api usmar et api sami kaprek pinsu made kaprek su alu sudopen ning chidok pen uthot methang pisu apok et apinan apok et aphan chiuti kangsi kaprek alu supen made kaprek pinsu pen kachukar bab jui pu bangi penangan dotang lo labang sutumon lang no semi karbing long ta pinanang japtang lo Lasonji kohora Chandra Singh rongpi arong Ameker Anthony rongpi lapen achor mamunitron pi atum pensabikat pachor labangki ningkan kriitom an choktang lo lapen alang litum asupu sambi inud lo bon sami kedam tang jakhong niphai hini ani mamunitron pi aphan bangki hemalong amat sigi theklong le dera jogla punat alang li achor Anthony rongpi lapen asupu atum bangki made hem isilta manghu prongason sidolo Labang so lama puthak pen jakhong ni phai pli ani achor Anthony rongpi pen methang asai hemalong pherangkem ai ingipon labang so pherangkem ai along Anthony rongpi pen kipachini pona tengki kedam tang jakhong ni phai hini ani mamunitron pia phan hemalong masi thekon long ledlo a hema soratum phan sami lapuna alang ni chor mamunitron pia phan rongber rongthak don rap jirpo jirpia tumlong asami birta lablo bon sami lapuna alang ni chor mamunitron pia phan chetheklong ledlo alang litum asupu pen sambi inudlo lapan alang li asupu sambi jo padap jo panis sambi apai phan kaching tu kachuri loklo nepai kunatlo kundak sikidam juilo lasi mentu si nepai ke bang poposi kachar ju lapan kachiru pen loklo laso puthak sambi lapunat ko son pensi labang so supu phan sambi lam kach thak dun thek poposi Anthony rongpi pen phrengke thinglu ningje pon nili hakisung ke je thani ke lanlo nili hemasor kedam tangarni pen Deobarani pen chetheklong le derlo konap tonga dam ne kopi tonga claim ne ko son ne tum chichini ne derlo nire tum donra puriar anta char julo jerpo jerpi anta la sonse char julo bonta me chini ne derlo lase nang tum pheranke a mai pen mata thudi pen se nile tum uthot kichiri thuji phan bor ilo nili chorbang awi thu der mane chetheklong le delo mate non ando chelong le derlo khobor ta nili men bang non chethan po nili men bang ke Anthony rongpi la pe nili hemasor men bang ke sampi mamuni teron pi la pe nili supo men bang ke limuel rongpi la pe nili tum ke chepachor tang ke ningkan krehini mate kre thoman dolo la pen Lasi mithang oso phan ka chupa thebek chupa dingbek oso ophan kanghon ka jin sopen na hole do sami chebang serak non lasi achalam sami nang pu pelo pusi Anthony rongpi pen bang so phrangke thingno ningje pon nili hemasor non no hole do ta keche wang thu pen puthot nitum lahin keche than pen kopi ke sum kopi ke dup pen ma nitum keche thani mate keche pa kengi phansi puthot no hole do ta mi kechuning ri chulo nale tum kone karbilong re biata mate la pherangke mai pan sina tum phan lachini Nili bong Anthony achor sami hem asor tum phan chithan kangke pinpen pachini kangke pinpen men ke dam joya joksi hem isita manghu pronglo lapura nili bong Anthony lapen alang litum asopu sami non bangki chujek the junjek the sonji hem isita mihang chelang ding dang si chemanghu pronga sonji mandelo lasina hole do sami puthor hem ke chebang thuta prangji phanji Anthony rongpi akorti pen sami pharke thinu long pen chuning ripon Kohora pen mir sing tok bi karbilong ri berta media akorti ani to phan pen nilihin penakiro pilo nang tum dak nilitum hem an atela nilimu akisung kisung pekalong nang tum ke pan kedo ko belam karbiang long mate atokno do semena tum pacetak ji
nang kiri PG nang tali PG pansi nang tu pan tuning lo chok phalo nang tu ke bang para tu perfect lo asia hok lo nilimu sumu an lo pen usuta alam te kaciri alam sate ningrom alam suste kaciru ason si dolo nasi alang ke matha sung ong lo asia por bang ni le ha towar lo masa me kijui pon linda pon lo aning pamina aning parong nang kusi stame aning bang aku ahut na chiduk it tiaso nasi kena sor bang kelalo alang lino ha dos tame uthot hem ke bang pen ajala lama kam stame kaching wai long pa meji le pen kache than pen ajat stame atowar ke long je phan ke mesen je phan alang li hem che bang sera kasonte mi pigalam lo mesen ji nasi litum kichu nili atipo hepen kichu nili dun kelalo alang li bang sera ra pen kadu ko belam sthani pansi nang tu media ho pen nang pachini tha banari pik tha posi nang tu man angno che than ni non ke bang ji surhini ra engkor apli aningkan arkoi achiklu dipu karbi people holds along karbi risumi sorong ajai engdeng phokep ke talon ponji aphan mate sertalin ke talon ponji pen pachara ponsi cases therapy atum pen therapy ponsi jakong ni pai phoni kedam tang 1983 aningkan pen engdeng surkep karbi risumi sorong ajai havar ki hat high secondary school pachu klamalong ke talon pon mari pachun pon theka tum phan jakong ni pai phoni karchu lapen karli tang atum pan sami chiki momai paman pon ada por phai keba por malompen cases atumpen sepatir pi ponsi havar khet cases juns along ipanong pon engdeng phokep karbi risubri so rong ajai surhin la engkora phi aparman kedam tang aningkan kespa duk tu nabang pu bang phi atumpen sami karbi pohopen arjopon lapen karhi tang atumpen sami kechikimu alu sami ron pon tu lapen ada por phai kebram ni thong keba por malompen cases tripi amai pu chandra singkru arideng pen sami cases alama pangjar pon tu labang so malong sami alu himan pen em so jorong par KAC MAC ka chirong pipi KCS Central Committee amai pu Chandra Singkro konchun bang beda sing rong pi havar khat abarim em khonsing rong pi havar khat KCS amai pu Robin Terang KFSA KRAA KSA lapen ongdung hemprang song tum chitong dun lapen lapunat lunsupi lapen jutang jubat kaching hont kitu on arat tumta chitong dun si labang so mai mesen pen pachun pon holoni pen sar honing ti karbi long ri berta Tiria maya hinpen kedeng pon kedam tanga porohut karbiri sim sorong aje karjo katalon hut ke klaim ke sapadu pon tanga tuma phan karjo laban ke chikimo abang so sayang deng sidun deng pon lo ini rada khabar ke hat labang so along lage kedam tang haru krisir kebra thok nar kebra ke thamoning kan si engdeng sir kep karbiri sim sorong aje nang talon lo hala bang so hut penangan ke klaim ke cepat duga tumdo penangan bangga nama ni tang lo dan penangan tum ke dobom lang sila ke dobom tu ma phana bangan ni tum chu tekang lo lapen karli tang tu ma phani tum chiki mo tekang lo pasining thelo pini lada ka do be awar ke hat along ke klaim ke dam ko patir pipon penangan ke thege ding tum nang tongdun alang litum nang ke tongdun pen pini karbi jutang song aphan lang social dina bidun lo bidun lo panso se ning che thepon lo je non nang keleji karbi sim sorong aje poke bang deng ma serkalin ka chuka talon pon mesen ben chun pun upu sini di ning che thepon ate peneng mate non nang keleji poke bang deng mate serkalin ka chuka talon hut bharat ar rashtrapati mate indian president Drupadi Murmu bhaji no hisar pi ke chang pon je phan je sik pon lo tapi non an ke bangji angring ta diri tum thek long lo pasining the puthot ka dog we karbi ara tum karbi jutang jupara song phan lan an so se nang orang chan bu kusi ning che thepon hokole gya to 2024 ji
Karbi Anglong ang kanglong kedo hemprang song kang tang nai liputang ti Karbi lu Charlie song mari kes eri silu lapen kes inglong pho phant aprangi pa ja ponji mate la anju se ke pang tang pon thuji phan labangki mai phul pan kon chungbai ang hoi kangbai pon labangki kedam tang vu signify encourage sirkep arni si mai phul pan kon chungbang ang hoi kangbai pe pon lo lapen labang song hoi kangbai pon hut lapunat mai phu ang hoi labangki mir jengkro lapen kon chunbang ang hoi bangki George tumung atum pansi labang so ang hoi chipalong dun lo lapen jakoni pai phoni bangki kese hamprang song atum pen arora teng pen ki claim kedam langji alama puthak semi mai phula pen kon chun bang atum phan semi kuri padeng pon Son of late Peter Sinkro, do hereby solemnly declare that I shall be loyal to the Constitution of the Karbi Civil Association and maintain official secrecy and shall discharge duty as President assigned to me with best of my abilities for the best interest of the Karbi Civil Association. KSA nglong photum bangki Karbi nglong angkang lang sabi tok lang ka prang nun sia pan RDP pon vexi lapen Karbi nglong pen di mahasau arat makar I autonomous state long ke palong dun sia pan sami KSA nglong photum bangki jirap jitu dun vexi pusi mai phu mir jengkro pen parangke thing du ning jepon Doi ora rodin interaction re pala swani masi meeting to prepo chingbai prepo Karbi Anglong education a matter koson kopi pensi il tum asong pen cerap dun pen bangsu kang thur ponji makhala bangsu meeting hot ke chingbai pon po lapen non gasomet pet il tum Karbi etum prangsi hakema hemprek ala bangsu hemprek putak tame il tum course of action bang first executive meeting hotsi il tum chingbai pon po Karbi nglong dui hoi ke charai kom dun ji phan sami KSA nglong photum bangki arjab dun thipji lapen Karbi nglong pen meglai dui hoi long suluk sudak adimlong sami lapuna tim Karbi nglong tumpen ka humri dam ji phan sami KSA mai phu mir jengkro pen chunuri pedopon Otpon bom noanda intonte noanda hudak kedo arada tum border long kedo arada tum bangke kese tum do vek neng pupo nil tuma volunteers tatum same jirlo phirlo same anytime lang litum long si safeguard phan do bom lason thak thak si hala talks long sitame penang an kecil jok dun dulu lakala dak kecing bai along ta dudun long akan non si jasame pet ban government na tumang bong kecing bai along halabang so chingbai long nili ke pudunji pu bangke sarkar atum ajada decision le NG sitame rat lapen organization atum ben chingbai chingsai sinime athema longle lam pinak long real lam pinak asi alang council sort of chuning ri kang tungdo the border issue bang jongsi kopine step ke dengji major step ke dengji do pulonte kadowe rat atum ben nang chingbai sonte me paji o tengke holadak state government atum kedam yalam do lasi council atum bang polone damde ne anda nili kedam arni bangke hodak local MLA lapen council a representative bahini bang la bangke hola so kedam arni bangke nona phi bangke kedam buka betalong le asi isi bang lalo very serious issue council atum kedam sini public ta demand do khala dak nili kedam visit am hosame public atum ben ke chinki chathan lo same khala tum tame isi hormon na chuni ri dundo council at asor atum bangte laben khala dak atum phan aning pathe te kangte khala dak kopisi council asor pen chak te kangjima khala so akemang pen khala bang so hormu bang thet tandu lasi council asor tum bang dambek nangi pu bang si nilhin bang pudam border athema khala dak akedo arong asor tum bang ke kaike mata kaferi ju sonke dukok lo athema hopu parai pen bang ke munina theklong len ko group isi bag bang po el tumana tek bom son dukok titik along pangjar kandang lok chulom ke meke kai ha ta dukok asita me non bang ke si vigilance a committee semar de lo hodak local tumben maksi kaise tumta dolo hodak lalo la si council sort bang la importance ki pe der bang ke tum long ri bhan bang ke phere me deji asi alang litum ke dam sing be oda atemo da arada tum si ani ke hang
KSA inglong pho aru regional committee lapen central committee long claim bang phu bang phia tumpen konchun bang anghoi kilik pahai dum thegapot konchun bang George Timung pen semi kachuru pajurpon lapen alang lituma phan semi lamchak chipi pon aputhak semi pachun pon vekji pata lamchak chipi pon thu lapen khailong ri lapen toklang pangthur ponji phan semi alang liki kai ke me semi arjap tum thipji bosi konchun bang George Timung pen phangke thinu ningje pon Phan si aningna chithe ajoine that he will do something for the Karbi Student Association or for the Karbi community pu pening son bak claimi pu aningna chithe pen nilphan laso kidamtang ani KSA election kido hudalong nilphan ongdung avut pen nilphan na pahailo lasi nilelang li tumhan ki pugang tu la pulo nang tum ning pabiri nililam chak ko ama election campaign uta ko ama nililam chak na chipian ta nili un an thek an ke arnam hirtume pen nili pachuni phansi na pachun bireji kusi nili pinita ako na chak chulo lapen aprangsi ilitum take mata Hong Kong matriculation percentage kimeme polam ilitum malong rielo matriculation percentage kimeme kupi posi meme da titima polam ilitum chini bag nahi laki ilitum foundation mate ala LP level lo hai na nursery level lo ilitum kechok ke kimeme ajoinelo lasi ilitum literacy rate mate matriculation percentage education hin kapa fidun hup puang lake kupi podma pulote lake foundation kimeme pot la sela so foundation kupi posi meme de maplote ilitum chini bag nahi athe ilitum ke infrastructural development bang ilitum RDP strong human resource development bang ilitum RDP pedat kachali hin bang ilitum RDP pedat building ki kim penine arson IB ki kim ason buildings ki kim lason si importance pirong ilitum kachali hin bang ilitum importance pedat lasi kiwar jilangani bang nilitum under the leadership of Sir Mirjeng Kro, our honorable president nilitum chengbai chengsai pen kewang jilangani bangke education mate human resource development bangke unan alaso kapajing thuri phan nilitum mori ponji lap athema angkur adu hoilam actually pudam lo protang te nili insiang krakman berta kalong pena matlo nilitum hamran regional committee secretary mata nilphan bertang pilo je pena bangbong latum insi talks do yi polam do although it is not confirmed lasi our stand is clear akai Dr. Tuliram Rohani jelo honorable CM Karbela Autonomous Council je in chi sida pune pu alangli Karbela Autonomous Council jurisdiction antar ke pune pusi in chi sida Meghalaya phana pune Nagaland phana pune pusi alang nije laso kani je bang alibang alangli bang chi stick thip nang po la alangli phal chi stick thibi phase nili tum hin pe na chuni rilo in khai longri ke chai kom thek jia phan le potangti KSA arolong kedu klembang phubang phe tum an sami methanis pathi thide nangji KSA sivet kidu akenang sotlo khai longri aparman jokji klembek jili potangti maipu konchun bang anghoi longbek nangji pu matha thide nangji lapen jongsi khai longri aparman cherai kom thek ji phansi jongsi KSA longi klem jili potangti Ratchari made political party atum pen sami ki klem rapet pede nangji pusi KSA englong po advisor pen pachini pon je laso achet kidu krepen itu dak non bini semi ke leadership tu mendang lok apre faction samedu bini samson teron tamedu ha apre faction meeting tom samedu la hala faction tum bang aning bang lason si chelar nei je bini alang tum ego bang isi bang aveda nei isi bang ke number 2 bang ke alang tum bhanjong si political grip ko mane political control do pute hala bang si unai tum khe phansi ke bang lo bote unification platform lo mangke tum kaduk kawe na tum leadership tame tum longdo ni president secretary longdo ni hada kado we ave pin pen itu tum kaduk kawe akema bang lalo je khe jitu jog nai pa akema polu asi ha bang so khe ke jog along jitu ka KSA ke chithak kre ke khe ke jog long isia kisung lo pot hala bang so chewar chor si sivet pen yo si tum khe ke jog tot joy ke pulonte hala bang so ke si ni bichon tame itun accept nai pusini ni la so media thinu manang tu kadu bang pachining tu Jakhongni pai phorni sami nijang Karbi Anglong bithungring nama consensi habar womu atara long sami nijang Karbi Anglong labor unions aru keseng mai paman pon zaidelo ati litum Karbi Anglong along jadi topik masih kapte jadi kita tu masih membership bang labangsu aru keseng pona mailong sami alui haman pen
nizang Karbi Anglong Labor Union Committee amai pu manda framsa dunamai pu ajoy teront konchun bang harmon teront dihim chun bang methap phangchu lapen kaprek prek man peng dumda chetong dun pini labang so ro ke seng pon amai long pen stemi kachong da de tum ko son pensi jakong ke chelong jima lapen mesen me ka son si kachong da dun thek jima pusi labang so amai long sami chithan chimum pon si labang so mai mesen pen pachun pon dongkam mokamban darlin chon rong par Karbi long ri berta kacau kaya pan doning jadi dulu tuh district committee mana aru bang ini tuh dengkon loh pasti ini tuh lah West Karbi long sudah melan terus itu tuh gotang kami pan bangke aru hari yang dari tuh makinan sot pasti ini tuh West Karbi long ke ini tuh langsung sih ya kamu sekarang kunci lain tuh lah West Karbi long angkan itu border pencenglok kita itu makinan sot kesini mata pono pasti itu non ke bangji kita itu bahaya pen ke bang lebar itu pasti kemani kan ke lang selek kolam kali itu arondo lebar keten kan mate lebar aron pen itu diklaim ponje panmangke itu non ke bang jilang ekam kita district committee pen jerak itu si branch committee kita itu keseng ponje pansi sisi pono nilong dinas secretary kan lapan ke committee kedon lapan ke member lapan itu ladak West Karbi long angkang long border kita itu kabin pen keseng ponji pansi itu king wailok lasiate border long sih itu sing sih betul lah West Karbi long angkang long lucot ke itu isi itu hem jong si dulu betul in hap away betul labang kali itu dua jong loh lasu hap dia si itu dulu betul ala dapat keton bilang bang dulu lasu lang si itu madap lebar itu aja komologi lepas itu metang lebar lu aron pen mati itu jung pen kan saya pun dia orang dari itu melangduk lasu kedeng konjek fansi itu dengan satu lima pun lasu itu ke lebar aron kopi mah lasu tengok itu kekian konjek lasu kecing han Karbi long ada satu kita ni langsung ingat long kena cerap itu ni bang kena sebab Karbi long Pini berta bangkilan sekang ton poneglo domi thangme kardom